Pampangan nang didominasi ilung wan kayu paring hingga batang pohon ganal nang menutup bawah jumbatan di Banjarmasin kayanya sudah menjadi tradisi tahunan. Bahkan ratik kiriman matan daerah hulu ini saban tahun terus meningkat, sehingga diwacanakan menambah pemasangan trash boom di kawasan Sungai Gampa nang merupakan wilayah terujung Banjarmasin. Pampangan nang didominasi ilung wan kayu paring hingga batang pohon ganal nang menutup bawah jumbatan di Banjarmasin kayaknya sudah menjadi tradisi tahunan. Bahkan ratik kiriman matan daerah hulu ini saban tahun terus meningkat. Tumpukan ratik nang meolah pampangan ini kada hanya menutup jalur transportasi sungai di bawah jumbatan, namun jua mencemari sungai, sehingga diwacanakan menambah pemasangan trash boom di kawasan Sungai Gampa nang merupakan wilayah terujung Banjarmasin. Demikian dipadahakan Kabid Sungai Dinas PUPR Banjarmasin, Hizbul Watoni, wayah ditakoni Prima TV jelang tengah hari Rabu, 31 Januari 2024. Hizbul Watoni memadahakan, trash boom tersebut berfungsi menangkap ratik nang larut di sungai. Pemasangan trash boom di kawasan Sungai Gampa pun sudah dilakukan, namun hanya sepertiga dari luasan Sungai Martapura, dikarenakan masih banyak warga nang menggunakan jalur sungai sebagai transportasi. Target kita tahun ini kami ada melakukan perencanaan untuk melakukan pemasangan trash boom di Sungai Martapura, posisinya mungkin ada di sekitar Sungai Gampa lah. Yang saat ini memang sudah ada perangkap ilung yang kita di sana, tapi kan masih kurang lebih sepertiga, seperempat sungai lah yang kami bisa tangani. Tapi kalau bisa nanti ke depan seperti apa kita bisa menutup Sungai Martapura secara keseluruhan, tapi tidak mengganggu arus transportasi. Kami mungkin nanti ada bukaan-bukaan yang sifatnya mungkin ya, buka tutup lah gitu ya. Rencana tahun ini kah, Pak? Mungkin, Tahun ini kami lakukan perencanaan ini di awal tahun ini. Mudah-mudahan tahun ini bisa kita pasang di rencana trash boom namanya. Trash boom namanya ya, Pak, ya? Ya, semua, akhirnya semua sampah tertangkap kan, karena kita tutup semua, apa, jalur Sungai Martapura kita tutup sepenuhnya gitu, otomatis semua sampah apapun jenisnya nanti akan terangkap, tertangkap. Hizbul Watoni memadahakan, pemasangan trash boom nantinya akan didesain dengan sistem buka tutup agar jalur transportasi sungai tetap bisa digunakan.